Laul 311. Thank you.
Ma kõistan hommikul sinu helduses ja seda ööl ma tõusen üles sind tänama. Sest sa oled juba sinu heavaim juhatagu mind tasasele teele. Laulge Jehova uus laul, sest ta on iga asju teinud. Jehova annab teada oma õnnistus. Tema ilmutab oma õiguse paganaile. Hõisake Jehovale kogu ilmamaa, tõstke hõisates ääri ja laulge temale. Au olgu isale ja pojale ja pühale. Jeesuse Kristuse, sinu poja peale kõik oma lootuse paneme.
vainu sinun sõna järele parandame, kõige pahaduses hoiame ja igavest õtsaks ole. Selle sama sinu poja, Jeesuse Kristuse meie, Jeesanda läbi. Me kuuleme Jumala sõna esimesest Johannese kirjast kolmandast peatükist. Lapsed, älge armastage sõnaga ja keelega, vaid teoga ja tõega. Sellest me tunneme, et oleme pärit tõest ja me võime kinnitada tema ees oma südame. Et olgu mis tahes, millest meie süda meid süüdistab, Jumal on siiski meie südames suurem ja tema teab kõik. Armsad, kui meie süda ei süüdista, siis on meil julgus Jumala ees. Ja mida me iganes palume, seda me saame tema, sest me peame tema käske ja teeme, mis on tema silmis meile vähne. Ja see on tema käsk, et me usuksime tema poja Jeesuse Kristuse nimesse ja armastaksime üksteist, nii nagu tema on meile on käsu andnud. Ja kes teab, tema käske püsib Jumalas ja Jumal temas. Ja sellest me tunneme ära, et tema püsib meis vaimust, kelle ta meile on andnud. Aamen. Laul 115.
Tällaisia juttuja sanotaan, että tarpeeksi on kirjakohta Johannes evankeliumi 15. jakeessa. Jeesus ykkää, kun teidän peatte minun käsken, siis te jäätte minun arvostukseen. Nöntä lopu minä olen pitänyt oma isä käsken, ja jäätte arvostukseen. Sitä mä olen teille rääkkinut, että minun röövä oleks teissä, ja teidän röövä saaks täydelliseksi. Minun käsk on se, arvostele yksteistä, nagu minä olen arvostanut teitä. Ei ole olemassa suuremmat arvostukset kuin se, kui keegi annab oma elu sõpradeist. Teie olete mu sõbrad, kui te teete, mida ma teid käsin. Ma ei nimeta teid enam orjadeks, sest oli ei tea, mida ta isalt teeb. Teid olen ma nimetanud sõpradeks, sest teid olen ma antud teada kõik, mida ma olen kuulnud oma isalt. Teie ei ole valinud mind, vaid mina olen valinud teid ja olen seadnud teid, et te läheksite ja kannaksite vilja ja teie vili jääks. Mida te igale sisalt palute, seda ta annab teile minu nimel. Selle käsu annan ma teile, arvastage üksteist. Aamen. Johannese evankeeliumi 15. peatüki alguses ütleb Jeesus. Mina olen tõeline viinapuu ja minu isa on aed. Mina olen viinapuu, teie olete oksad. Kes jääb minusse ja mina temasse, see kannab palju viinia. Sest minust lahus ei suuda te midagi teha. Jeesus kutsub üles jüngreid jääma tema armastusse. Usu ja armastuse ühtsuses peitub tõeline rõõm. Kirjas Galaatlastele ütleb apostel Paulus, et täiuslik rõõm on usu ja armastuse ühtsuse tulemus. Armastus on eesti keeles keeruline mõiste. Mõni armastab magusat süüa. Teine armastab aianööd teha. Kolmas armastab reisiga. Armastus võib olla kirjeldamatu või siis kanda endas selgeid ja piiritletud vorme. Jeesus ütleb, ei ole suuremat armastust kui see, et keegi annab elu oma sõprade eest. Veel lisatava, et armastage üksteist, nagu mina olen armastanud teid. Armastus, mida jüngrid on kogenud, on ühtlasi nende omavaheliste suhete norm. Armastus ei teostu mingis abstraktses sfääris, vaid inimeste vahelistes suhetes. Kõlab uhkelt anda elu sõprade eest. Aga igapäevases elus tähendab see väikseid ohvreid, tähelepanelikkust, kaastunnet, abivajaja aitamist lihtsatest asjades. Eva Teresa on öelnud, iga laps, samuti sina ja mina, oleme nõudnud millegi kõrgema jaoks, et armastada ja olla armastatud. Õppides tundma ja armastada oma palve, on palve mööda pääsmatu. Mitte keegi saa tunda ega mõista Jumalat palveta. Ja mitte keegi ei õppi armastama Jumalat, kui palve pole tema elu igapäevane osa. Samal ajal aitab palve meil teisi paremini mõista ja armastada. Kogu maailmas on nii palju probleeme ja ma usun, et paljud neist pärinevad kodus. Maailm peab
ajattelemme kas vai Ukraina-konfliktina, missä ei ole 7 aasta jooksul joudut lahjoksiin. Aga miksi? Ja tuntuu, että sellaista, että meidän perekondades ei valitse rakka. Ja kun me muutamme oma kotu ja oma pere uueksi natsaretteksi, kus valitse varastus, röö ja yksimeli. Se varastus halvemmat kuin kotu. Ja sä pidät olemaan oma naiselle või mehelle, oma lapselle, oma vanavanematele, kõigile, kes sinu koos elavad, igavese õnnule, lootuseks. Kodu on inim ühiskonna alus, seepärast ongi kodul otsustav ja määrav tähtsus ühiskonnas. Ole halvespi järgi on kõige raskem olla kristlane just kodus. Kui inimene pühendab end koguduse tööle, siis tihti peale ei küsitegi tema koduse elu järele. Muretsetakse pöördumata ja pakkuste inimeste eest väljaspool kodu. Nende jaoks jätkub aega armastust ja kannatust. Aga kodu on kingitus meile. Aga ka ülesande ja kohustus. Nii palju kui me kodus oleme õppinud end valitsema, ohverdama oma eesõigusi teiste heaks, tegema oma kodu heaks ja meeldivaks paigaks teistele, andma anteks teistele nende vigu ja kannatama nende nõrkusi. Sellega kasvame ja jõuame edasi oma usus ka kristlasele ja mitte sammugi rohkem. Mõned päevad tagasi oli 35. Tšernobõli katastroofi aastapäev. Ja ma otsisin YouTube'ist, kas selle Tšernobõli katastroofi kohta on ka mingeid uusi videosid üles laadinud. Ja leidsin ühe 8 aastat tagasi Ukraina filmi loojate tehtud filmi. See räägib tegelikult 2 noore inimese armastusest. Ja selle filmi peale tegelasteks on siis see helikopteri komandöör, kes esimesena läks sinna selle 4. reaktori juurde mõõtma kiirgust. Ja ma usun, et me kõik, tõenäoliselt kõik oleme näinud televisioonis seda dokumentaalkaadret, kuidas see üks nendest helikopteritest seal vastu seda torni või sealset liini põrkab ja kukub koos selle meeskonnaga sinna sisse. Ja sellest samast komandörist ja tema perest ongi siis see film. Ning temal on noorem tütar, kes on just keskkooli lõpetamas, oli kirjanduse tunnis. Õpetaja räägib armastusest, aga see noor neiu vaatab igavalt aknast välja. Ja kui õpetaja tema tähelepanu juhib sellele, et ta võis kaasa töötada, see neiu ütleb, et tema lihtsalt ei usu sellisesse nõnetavasse armastusesse, millest kirjandus kirjutab. Ning päev või 2 hiljem jõuab ta oma õega sinna
repjatti, kus tema isal on siis vaja. Ja nende auto jääb teel seisma. Nad näevad öösel seda plahvatust. Tema õde on arst ja ta läheb haiglasse otsima oma sõpra, kes on samuti arst. Ja leiab seda siis ees tohutu. Võib ütelda, et segaduse järjest tuuakse kiirabi autodega kannatunuid. Ja see vanem õde arstiga unustab selle, milleks ta sinna tuli ja läheb teistele arstile appi. Noore tütar läheb isa koju. Aga kuna isale tuleb kiire teade, et nad peavad olema valmis lendama sinna selle reaktori juurde ja ta valiks siis meeskonnad välja, kes sinna lähevad. Aga see komandör siis otsustab, et keda ta ikka saadab, et üks meeskond oleks tema oma. Ja palub siis ühel sõduril viia oma tütardele kiri, et nad teda ootaksid seal. Ta ei saa kohe tulla nädalavahetuseks nende juurde. Ja kui noorem tütar siis selle sõduriga kohtub, algul ta vaatab seda maalt tulnud noormeest kui arusaamatud inimest. Aga kui see neilu seal siis räägib sellest, et ta oma evast väga palju ei mäleta, et sellest tema eva surmast on nii palju aega juba möödas. Aga ta mainib seal siis, et kui tema eva ühte Eduard Kriigi laulu mängis klaveri, siis tema olevad väikese tüdrukuna alati nutnud. Hakkab siis klaveri seda lugu mängima ja tuleb välja, et see Maart pärit sõdur, kes on lastekodus kasvanud suure osa ajast, see oskab palju paremini seda lugu mängida, kui see neil. Ja seal siis tõenäoliselt sellest klaveri mängust see armastus neil süttib. Ning nad saavad siis järgmisel õhtul kokku, aga noormes on pidanud käima seal oma sõjaväekaaslastega seal katusse peal neid radioaktiivsete grafiiditükke labidatega ära viskamas, kuna Jaapani robotid keeldusid seal nii suures kiirguses töötamas. Ja kuna noormes oli sellele neiule andnud lubadus, et ta kindlasti järgmisel õhtul tuleb, ta on laatsaretis tilguti all, aga noorte armastus on nii värske ja nii tugev, nii et ta põgeneb seal laatsaretist, läheb neiu juurde, kes jäi oma isa ootama. Ta ei evakueerunud koos teistega. Aga noormehe tervis läheb nii kehvaks, nii et ta peab selle noormehe siis järgmiseks hommikuks tooma käruga sinna sõjaväkossa. Ja sealt sõidutatakse nad Moskvasse, kus kiiritushaigeid ravitakse. See
niin jo vei kohtukselle oma nurmeena korraks. Kuida tõlmili palub seda raviastet, ta kasvõi 2 sekundit. Saaks teda näha ja ta ütleb, et kindlasti ta sellest saab tervemaks. Raviast ütleb selle peale, et lõpuks võib-olla Jumal andestab mulle selle patu. Ma annan sulle 10 minutit homme õhtul aega, aga mitte rohkem. Ja kogu selle neiu pere, isa, tema õde, saavad tugeva kiirituse ning on samuti seal Moskvas selles haigas ja sureb sinna. Varsti tema noormes samuti ja ta on selle astiga tema matusel maetakse tirakistus ja kaetakse betooniga. Ning see film jätkub selle episoodiga, kuidas see noor neil on siis Kiievis haiglas. Ta on 9. nädalat rase. Ja astid on soovitanud kõigil, kes on kiiritus saanud, teha abordi. Ja meil olen määratud, et abort on järgmisel päeval. Aga kui ta on seal palatis koolilisti unes, siis ta kuuleb oma palatikaaslaste vestlust, kes räägivad, et osad lapsed on sündinud pimedatena, osad ilma jäseneteta. Ja üks naistest siis räägib, et aga on olnud ka selliseid juhuseid, kus ema on selle kiiruse endasse võtnud ja laps on tervena sündinud. Ja selle peale siis otsustab see noor neiu sealt haigalast põgeda läbi akna. Film lõpeb sellega, et selle neiu tütar täiskasvuluna külastab seda Pripjati just selle sama telefoni putka juures, kus nad kunagi olid istunud ja ennast varjanud sõdurite ees ja kogu see noormes oli nende nimed värvi sisse kraapinud. Ning film ütleb, et selle neiu tütar sündis 29. jaanuaril 1987 ja kasvas lastekodus. Kristliku kaduks saadus on see, et me oleme seal kõik koos kristlased. Armastus on väga õrnud aim, mis ilma alatise koolitsuseta hakkab kuivama ja lõpuks sureb. Sellest ei ole veel küllalt, et meil on armastus. Me peame seda ka üles näitama. Armastus peitub selles, et me püüame ära aimata, mida teine inimene soovib, mida ootab. Armastus on imeline kingitus, mis annab tasakaalu, empaatia ning selged silmad. Nägemaks sõpra enda kõrval ning Jumala tööd oma elus. Armastus annab meile võime tänada oskuse hinnata seda, mida oleme loojalt saanud ja leppida sellega, millest oleme ilma jäänud. Armastus ei saa jätta meid ükskõikseks või mõistatuks, vaid annab meile tarkust seista tänutundes oma Jumala eest ka siis, kui jääme maailma ees jõudnuks ja nõutuks.
Ja igaüks, kes armastab, on sündinud Jumalast ja tunneb Jumalat. Kes ei armasta, see ei ole tunnud Jumalat, sest Jumal on armastus. Jumala armastus meie vastu on saanud avalikuks sellest, et Jumal on ainusündinud pojal näkitanud maailma, et me tema läbi elaksime. Selles on armastus, ei mitte selles, et meie oleme armastanud Jumala, vaid et tema on armastanud meid ja läkitanud oma poja netis vahvuseks meie vahvusest. Mu armsad, kui Jumal meid nõnda on armastanud, siis oleme ka meie kohustatud armastama üksteist. Jumalat ei ole keegi iial näinud, kui me üksteist armastame. Siis küsib Jumala, Jumal meis ja tema armastus on saanud meist täiuslikuks. Jeesus tahtmine on, et me armastaksime üksteist. Olgem siis avatud armastusele ja laskem Jumala armastusel ennast vormida ja kasvatada. Aamen. Laul 322. Ja näitsid nende südamed vägeva lahutuse ja üleva rõhuga.
nagu sa julgustasid jõukreid, kui nad olid vaadunud lukkude taha. Issalt kuule meid. Kristus, meie ulastaja, sa oled oma kirikule ajanud maailma, et inimkonna uus algus temas ilmsiks saaks. Sa jätkad oma lulastustööd koguduste kaudu. Kutsu meid sinust tunnistama, ligimest teenima ja sinu riik ehitama. Lähetta meidki leinaja ja kurbi, lohutama rõõmuselmiga eluvõidus surma üle ning eksijäide tee täitama sinu kui elamissanda juurde. Luba meid kõigepealt uue elu tunnistajateks olla oma lähimatele, perele ja sõpradele. Täida mu eluga ka meie kodumaa ning õnnista tarkuse ja õigusega meie presidenti, riigikogu ja valitsus. Issa taita meid. Issa Jeesus, kinnita meid igaves elulootuses ja aita julgelt sellele toetuse. Et sinu ülestõusmisest alates paistab sinu valgus meiegi haua hämarusse. Ole kiidetud, et me sinu läbi sellest valgusest tohime osa saada igavesti.
se on minun ihu, mistä ei edes tarvitse. Seta tekee minun väestössä. Sen sama kompen miettisi vaikka kalikka paras, nyt kun se on aika tälas. Antis niille yhdessä. Voitte juoda kuin yksi sieltä sees. Seisillä ne kalikkas on uusi lepi minun väestössä. Mistä ei edes palatakse kattu tanneksi annaseksi. Seta tehtiin ikäkorttuisesti johtajat minun väestössä. Niin sakeli kuin te sitä leipasette ja karikkasta olette. Kuulutteko me Issalta surma, se liikkuli tämä tulee. Issalta rapu olku ja jäädä teidän kriikki tekaan. Rakeissan tatsestavan hea olleluja. Laul 314.